Las puertas del horror, la irracionalidad y el misterio se abren para dar paso a los cuentos manchados. Hola, hola, educandos de la ignominia. Es hora de escuchar un escalofriante cuento. Ya me dio cuscús. Hoy los estremecerá la espeluznante historia de la fogata de los sustos. Veamos. Una noche se encontraban en un bosque tres jóvenes que habían decidido pasar el rato sentados al calor de una fogata, comer malvaviscos asados y contar historias de miedo. Luis, Hugo y Francisco ya habían prendido el fuego y disfrutaban de los bombones cuando vieron que se acercaba una chica y ésta se presenta. Me llamo Marilú, dijo. Vivo muy cerca de aquí, pero estaba aburrida, así que salí a caminar, los vi y si me lo permiten me gustaría acompañarles un rato. Los tres amigos no encontraron objeción alguna. La invitaron a sentarse y le advirtieron que estaban reunidos para contar relatos tenebrosos. A lo que ella sonrió de forma complacida. Luis fue el primero en narrar. Esta era una niña de 10 años a la que sus padres le compraron un perro, ya que era hija única, por lo que se volvieron inseparables. Al llegar la hora de dormir, su mascota siempre se tumbaba bajo la cama y antes de que durmiera la niña bajaba su mano para que la lamiera su fiel amigo. Una noche, exactamente a las 3 de la mañana, un ruido muy fuerte la despertó. Eran como rasguños en el suelo. Entonces, temerosa, bajó su mano para que el perro la lamiese. Al sentir su lengua y además un ligero mordisco, se tranquilizó y se durmió nuevamente. En la mañana, al despertar, descubrió algo espeluznante. En el espejo del tocador estaba escrito con sangre: no solo los perros tienen lengua y dientes. Entonces dio un grito de terror al ver a su perro desangrado en el suelo de su habitación. Cuando sus papás fueron a su auxilio, la niña solo podía decir una y otra vez: ¿quién me mordió? Nunca se supo qué es lo que pasó esa noche, y dicen que la niña está en un manicomio donde duerme en el piso para que nunca se le aparezca ese ser que la mordisqueó. Los amigos de Luis estaban con la boca abierta, pero Marilú se echó a reír diciendo: ¿a poco eso les da miedo? Los jóvenes la vieron con cara de extrañeza. Siguió el turno de Hugo. Estos eran unos amigos que se habían reunido para jugar con una ouija, y la idea era contactar al papá de uno de los presentes que había sido asesinado recientemente. Durante un rato se estuvieron divirtiendo. Algo les estaba contestando en la tabla. Aquello estaba entretenido, cuando de repente uno de los amigos comenzó a hacer cosas raras. Levantó su cabeza llevando sus manos a su cuello, tratando de respirar, ya que sentía cómo lo estaban ahorcando. El chico, con los ojos entrecerrados, pudo distinguir al dueño de esas manos. Era un ser espectral.
y detrás de este pudo ver claramente la imagen de su papá muerto. El asesino del padre ahora estaba asesinando al hijo. El chico se pudo zafar de alguna forma y salió corriendo enloquecido en dirección a una ventana para aventarse al vacío. Afortunadamente sus amigos lo pudieron detener, salvándole la vida, y hasta ahora nadie sabe qué fue de aquel joven. Tras el asombro de los otros dos amigos, Marilú volvió a soltar una carcajada. Tocó el turno de Francisco, que decidió contarles un chiste verdaderamente tenebroso, y dijo: dos borrachos van por la calle y uno le dice al otro: creo que me iré a casa, mi mujer me estará esperando para jugar al exorcista. ¿El exorcista? ¿Y cómo se juega? Pues mientras ella me echa el sermón, yo vomito. Para ese momento, Luis y Hugo estaban pálidos por el miedo. Sin embargo, Marilú seguía riendo de forma irrespetuosa, a lo que uno de los jóvenes preguntó: oye, ¿por qué te burlas de lo que hemos dicho? ¿Qué acaso no sientes miedo? A lo que Marilú contestó: claro, todo lo que han contado me daba mucho miedo cuando estaba viva, desapareciendo delante de sus incrédulos ojos. ¡Qué manchado! Órale, esta historia estuvo fuerte. Pequeñuelos malignos, esta es la abyecta reflexión. Si se te ocurre venirnos a visitar, no olvides traerte malvaviscos, porque los de aquí ya me los acabé todos. Y asados son deliciosos. Los esperamos en la siguiente emisión para presentarles un nuevo relato ridículamente aterrador en Cuentos Manchados. Si te gustó lo que viste, por favor regálanos un like y suscríbete a este espeluznante canal. Abusados que los estoy viendo.